Үтүө күнүнэн Саха сирэ хаһыат чэппиэрдээҕи халыҥ нүөмэригэр ааҕыҥ. Саха тустуутун сэҥээрээччилэригэр тыҥааһыннаах күннэр үүннүлэр. Билигин Америка Лас-Вегас куоратыгар көҥүл тустууга аан дойду чемпионата буола турар. Манна саха бөҕөстөрө хайдах кыттыбыттарын туһунан Дьулурҕан спортивнай сыһыарыыга ааҕыҥ. Эбээн Бытантай улууһугар саха төрүт сүөһүлэрин иитиигэ ыарахаттар үөскээтилэр. Сайын от ууга баран былаан туолбата, ол иһин олохтоох хаһаайыстыбалар алтынньы ортотугар диэри оттуур былааннаахтар. Бу туһунан Тыа сирэ олохпут силиһэ рубрикаҕа ааҕыҥ. Сахалар былыргы руна суруктарын ааҕыыга физик, историк чинчийээччи Андрей Кривошапкин айыҥа бэйэтэ туспа көрүүлээх. Кини соторутааҕыта Дьокуускай таһынааҕы саталтан булуллубут суруктары Эллэй суруктара буолуохтарын сөп диир. Бу туһунан Эллэй суруктара матырыйаалга ааҕыҥ. Эдэр саас сыһыарыга бу сайын буолбут саамай чаҕылхай түгэннэри, дьоруойдары хомуйдубут. Ыччат ыһыаҕа республика араас муннуктарыгар оттооһуҥҥа күрэхтэһиилэр, новаторство форума, Василий Егоров боксаҕа Европа чемпиона, онтон да атын. Итиэннэ саха народнай суруйааччыта Наталья Ивановна Харлампьева сабыс-саҥа хоһооннорун кытта литературнай таһаарыыга билсиэхпитин сөп. Саха сирэ хаһыат суруналыыстара эһиэхэ анаан бэлэмнээбит матырыйааллара манан муҥурдамматтар, республика сүрүн хаһыатын кытта бииргэ.